2026 BC ni TTA EDC Chongmani ni sekang borong menang Rajeshwar Debbarma kogrimani tongo bo MDC ingani sekang ang bubagrani chongjak norokni o jagani candidate norok ana hamjagui vote diwei norok ana koplai khaige hangke norokni kaming amsai ni tam jengjal tong ang o jengjalongno kaming kami o thangui ang norokni o jengjal ni norokni o sukdugrokno ang nainani ba norokni sukdugrokno katerinani obo hine kogrimani tongo norokni kaming amsai ro thangui ang kaming ni lama kaming ni tei ningjangnai kaming ni chengpherang kaming ni ringnok tai kaming ni lukorok bahaike tong oborokno nainani hinei 2026 BC ni TTA EDC Chongmani ni sekang bo kogrimani phia 2026 BC o bubagrani chongjak nung o constituency o gobang bud bai keplai engei lokoni seba khlaidi lokoni samung tangna nangmano tangdi kaming amsaini lama huma iskul obahai nungjanai tei obahai sugya nukhungni bigrani bwskango thangi bwsaidi hinei bono candidate chonguri mani bubagra paithago lukorok hamjaka bubagrano tai hamjaka boronguna Rajeshwar Debbarma no bono hamjongbaino 10 Khulai champa hawani candidate ungtongmani bono MDC snambui tabuk lukoni seba khlainani chengui tongo boronguna Rajeshwar Debbarma obo haikino tini Purba Badlabari EDC Village Twisarangchak kamingni lukorokni jengjal dukhodosa ungtongmano dukhodosa katina bagui kaming amsaini hamkrai khina bagui kaming amsaini lamano kaham khina bagui thangi naikha boronguna Rajeshwar Debbarma Purba Badlabari EDC Village Twisarangchak kamingni lama rokno boronguna Rajeshwar Debbarma saikhna rekha TTA EDC hapangni bwkhaktibo bwsajortwi khaimano nainai tai rajya sarkarni bwkhaktibo bwsajortwi khaimano tai RD blockni bwkhaktibo nainai o samurokno bwsajortwi success khaiman hinai lokoni bwskango saikhna rekha boronguna Rajeshwar Debbarma nainai dichini koktibi thumui tubujak o mangpili no mok dosno Khulai champawar EDC constituency ni bisingamo east Purba Badlabari ta east Badlabari mo Twisarangchak kami ningkoro ni thanglai su lama belai sa nung garok khlaijak yang ba household family kauma tongo mo borok naini public rok ba local borok ta mo lama naite katal borok komo almost motamuti hinlai su borok legally kichu khlaijak no so huge amount rang thaiya in comparison to katal formation ta mo already ajin hinlai tongo lama ba mo sarkari bebe jodi khlaijangke mo bisi rang bothaiya on bage mo dorkar mo route on bage mo belek shortcut yang ko thangani main route thangani ta mo kubu shortcut khlaio on bage mo ku important route khamni paranita gabona taka khane video ko kok sranai ke PWD ko kok sranai idihasuri state EDC authority no mo kaham ke lama samna bagine personally malai nai kai ang representation lena dan bagi tini terus no election sekang be borok saka lama ro ni bagi hangya boni koribo sino public rok saka ni jara grambasi rokta te diri sing jaraman ka sing local leadership ni thakaro sing party ni rangan thal Khulai champawan business Khulai yang khoi Vill ni sini Debbarma kan warriors no buga ni warriors no nomor ini nibi khaban pore government no abo taka khanan bagine sanction khanan bagiro appeal khane ta amna tuni je Twisarangchak Purba Badlabari kisian aro visit kaitena na ram pore angka kote visit khane amo to thangmang smart onai da bo jaga borok ni thanglai su hamya ba tuini bial tong lamani bial tong lama ki aboro to no ang access khane khain pore competent authority ba government no abo taka khanin bagin api khane te demand khane karon being a elected member ani responsibility tongo joto parabo bo borok bai malai khangke moti samungo noknogi manau bang tugi tongo personally alaka leadership to borok sob samone boni area ni kahan bagi nayo ke apuno sing janagan ro samuno jana protinidi rok apuno special care na nangnai tan bagino bogra bodai yosino umdike village to village thang nangnai accordingly আমি সফলাই এখন আমি village to village থাঙ্গো চাইতে tongo যখন আমি স্কুল মানে তখন আমি পারাও থাঙ্গো বরক নি সুবিধি কক সাবা এবং আবনা
टेकअप खालायो ताई आं abono appraise खालायो जों बिसोरनि जे बिदि खेमरा नांगौनि रिसिप्टनि सामा सिटि सिखा और थाने जास्ट इनफरमेशन दो दा सोशल मीडिया में बिसोरनि ताई यूट्यूबर যারা তোনার দনা অমন সানামে সমাজে যা পেলিদারছো সেগুলো তো কপারেট মা খানে তো বিকশিত বারোর খানে বা সবকা সাথ সবকা বিকাশ কক সানাই রত্ন অবন আপনি খানে বরক যেন ইমিডিয়েটলি মহাই কামি দিগিনি কামিনি লামা রত্ন সামনা বগিনে বরক যেন আবু ফাইটিং তাই সরকারি ভাবে সিদ্ধান্ত নানা আমরা